Hi guys, this is Nestor the Black Teacher again. If you're new to my channel, please like, share and subscribe. This is a young channel that is trying to grow and I appreciate your support. Let's go into today's first video. Amwene tikambe nkhani ya Palestina amene anafika ku South Africa. Ndinanena mu video yamba ija kuti panali zambiri zomwe sizimaziwika kuti anthu abwera bwanji, zatheka bwanji, chifukwa chani ma passport awo alibe ma exit stamps, chifukwa tikamatuluka dziko osati dziko la eni lokha, tikamatuluka even dziko lathu, right? Iweyo kunyamuka ku Malawi kuja ufuna upite kunja ku airport kuja umapereka passport yako, ndipo mu passport mwako muja amatinda mo stamp T la exit. Ndiye kuti mpassport mwako muja kwina kulikonse kumene upite azidziwa kuti iweyo unatuluka dziko la Malawi dziko lakuti lakuti. Pambesa ukamakalowaso dziko la ena pa passport watsika ndege umapitaso ku immigration line, amatenga passport yako kuona kumene ukuchokera dziko lomwe watulukako ndi amakuyikiraso stamp T walowa mu China. Ndiye kuti ma system onse kungopanga scan passport yako izinena kuti anatuluka Malawi tsiku lakuti analowa tsiku lina tsiku lakuti, right? Ndiye anthu amene anafika ku South Africa awa anali ma passport, koma ma passport mwawo simunadindidwe kuti atuluka liti, atuluka through immigration ya ku Israel. Ndi chifukwa chake tifufuze. Komanso chinthu china, anthu asanakwere ndege za normal zimene inu ndi ine tikafuna kuyenda timabuka ticket ndikukwera ya, anakwera ndege yomwe imatchedwa kuti chartered ndi ndege ya hire. Ine simwe munakwera minibus ndi mwangopanga hire minibus ina yake ya kuyichosa baba isalembedweso mbaluku ya ingunyamula inuyo ulendo. Mwaona iwo anakwera ndege za chartered, ndifake ndege ija inafika ndikungokhala pa airport pacha. Now kafukufuku akupeza zoti chani, kafukufuku akupeza zoti pali kabungwe kena kake kamene kankalembetsedwa kapangidwa register, koma ma office yake sakuziwika bwinobwino kuti ali kuti. Komanso ma contacts akabungwe kamene koko ukayimba manambala sakupezeka anthu oyankha bwinobwino kuti angafotokoze zokhuza kabungweka. Kabungweka ndi kamene kakhala kakumauza ma Palestina onena kuti amene akufuna kutuluka ndi kugazako titakuthandizani. Mukhale ndi passport ya valid, mulipireso $2,500 US, kaya mwana kaya wankulu aliyense mtengo wake ndumenewo. Mukozekere mukabweresa zimene zizi ife tikupangira ni process tikuuzani chochita. Kabungwe kamene ndi kamene kanauza anthu. Moti anthu amene anakwera amene momu ena anali ndi mavisa kuti apite dziko lina, koma maso akatulukidwe kake kakugaza kucha ndi anangoti amwayindo omwewo ndi anatuluka nawo. Ena analibe visa yapina kulikonse, ankhala ndi passport yawo anatuluka nawo. Zodi mukupita kutiso iwonso samaziwa kuti kumapeto kwa trip ikathera kuti samaziwa. Ena mwina amaganiza ku Europe, mwina ena amaganiza ku America, anangokwera nawo ndege. Mwaona? Now, atafika ku South Africa tinanena kale kuti ndege ija anthu anali kalikiliki kuti anthu amene atipange nawo tiro bwanji, moti anakhala mu ndege muja osatulukamo 10 hours. Koma eventually boma la South Africa linamvesa nkhani ija ndipo linapatsa 90 days visa. Kuti taapasa humanitarian visa yomwe imakhala ngati yonthandiza munthu amene akuoneka kuti akuthawa china chake kapena wachoka kwina kwake mavuto ena ake, ndi amakupasa 90 day visa. Day one apasiwa 90 days visa kuti alowe mu South Africa. Na akalowa mu South Africa atha kupanga apply for asylum. Zija zomwe amapanga Malawi akapita ku America. Alowa ku America ndi visa yozayenda ya 90 days ndi amafika ndikanena kuti ine ndikuthawa ndikupathu kusifuna ndibwerereso chifukwa cha zakuti umapanga apply for asylum. Iwo also ali ndi mwayi otero, koma as of now palibe amene wapanga apply for asylum. Ose angoti okay tikhala la 90 days. Now akupanga zimene zizi ndani ndiye paoneka kuti chifukwa sungatuluke ku Gaza Israeli army isakuziwa yani, ndipo anthu amene wawa ndege anakabwerera ku Israel, territory ya Israel, kusonyeza kuti Israel army ikuziwa. Ndipo pamene pali interesting, chifukwa Israel ija mene imapanga bomb Gaza, kumapanga bomb Gaza, kugumula Gaza yese, kuphwanya china chilichonse, kupulisa china chilichonse, anali ndi cholinga chawo akufuna ma Palestina onse achoke ku Gaza kucha.
yomwe pamalamulo titha kuyitchula kuti ethnic cleansing, akufuna achose ma Palestina onse. Okay, ndiye chifukwa choti anthu akuwa kwambiri, mukupha anthu, ayisintha imeneja kuti ikhale ngati voluntary, kuti anthu aja azichoka mwakufuna kwawo, koma kumapasa njira. Okay, wina aliyense wa ku Gaza adamuti ndifuna ndichoke kaya ufuna upite ku dziko lanji wakonzeka, Israel amene ndi office yomwe imakuthandiza kutuluka. One way, no return, one way ticket. Cholinga chawo anthu onse achoke kumene kuchawo. Okay, and it's deliberate kuti apulisako kudula magesi, kudula madzi, kusapanga njolinga lera anthu achafere amwene kuno ndingochokako basi, and eventually anthu onse achokeko. Now chifukwa ambiri alibe kopita, ndi pamene kubwera ndi mabungwe ngati zimenezi tomakopa anthu aja kuti atenge azikangowapanga dampo m'mayiko ena ake, makamaka mayiko amene amapanga support ma Palestina ngati South Africa, kungokaponyera kumene kucha. So nkhani ija imaoneka ngati yabwino ija, mukazayiyang'ana ikuonekaso ngati nkhani yoyipa. Yet of course boma la Israel sili kuvomereza kuti likuzuwapo kanthu, koma ndizachiziwikire kuti ndege singatuluke chartered plane kukweza anthu ambirimbiri ku Israel popanda IDF, Israeli Defense Force, kudziwapo kanthu. So definitely Israeli Defense Force ikudziwapo kanthu. This is terrible. We hope kuti this will end well. Ndaona ma comments anthu ena manena amene South Africa will regret. South Africa ndi dziko lina tima linena inde koma, but South Africa is a very friendly and welcoming country. South Africa si mabweza munthu, not only ena manena chifukwa choti ndi mapalisanga nakhala kuda South Africa, even okuda iwe umalowa kumene kuja ndi visa yako ya 30 days, you can stay. Ndipo ngati uli wophunzira uli ndi ma qualifications, you have what they call critical skills. There is a path for you ku South Africa kupanga apply ndikuonetsa kuti you have critical skills, ulembedwa ntchito yamba kugwira ntchito okhala mu South Africa kupanga raise family yako bwinobwino. South Africa imatero. Ndipo South Africa kuli anthu ambirimbiri okuda amene anachokera mayiko siyana all over the world, amalowa bwinobwino. Right? South Africa it has one of the friendliest immigration policies in this world. One of the friendliest. So, like I said, kudos to South African government for showing the world what it means to be humanitarians. Zimene akupanga Donald Trump, what Donald Trump is doing today in South Africa is showing America and Donald Trump that we can be compassionate.